Bonjour, bonsoir. Je suis heureuse de vous retrouver ce soir pour vous conter une nouvelle histoire. Et le conte d'aujourd'hui s'intitule Le souffle du petit peuple. Il fut un temps où la terre respirait autrement. Avant les routes, avant les murs, avant les noms gravés sur la pierre, le monde était habité par une présence invisible, mais profondément vivante. Dans les racines des arbres anciens, dans le murmure des rivières, dans la mémoire des montagnes et le silence des pierres, vivait le petit peuple. On les appelait fées, lutins, gnomes, ondines, sylphes, mais aucun mot ne suffisait vraiment à les contenir. Ils n'étaient ni grands ni petits, ni faits de chair, ni faits de rêve. Ils étaient le lien, le souffle, la magie discrète qui maintient l'équilibre. Chaque élément avait ses gardiens. Les eaux ondoyaient sous le regard attentif des ondines, qui guidaient les courants et consolaient les larmes de la terre. Les forêts frémissaient sous les pas légers des fées, qui murmuraient aux feuilles quand tombaient et aux graines quand germaient. Dans les pierres, les gnomes veillaient patiemment et silencieux, porteurs de la mémoire du monde. Et dans l'air, dansaient des esprits invisibles qui portaient les saisons et les rêves. Le petit peuple ne dominait rien. Il écoutait, il accompagnait, il prenait soin. Et puis, les hommes arrivèrent. Au début, ils étaient peu nombreux, fragiles, curieux. Ils marchaient pieds nus sur la terre et levaient les yeux vers le ciel avec émerveillement. Le petit peuple les observa longtemps avant de se montrer, car les hommes savaient encore écouter. Ils savaient remercier la forêt avant de couper un arbre, parler à la rivière avant d'y boire, demander la permission à la pierre avant de bâtir. Pendant un temps, ils vécurent ensemble, en harmonie. Les fées guidaient les pas, les lutins aspiraient les rires, les gnomes enseignaient la patience, et les hommes apprenaient. Mais les siècles passèrent, et quelque chose changea. Les hommes oublièrent peu à peu qu'ils n'étaient pas seuls. Ils commencèrent à prendre plus qu'ils ne rendaient, à couper sans demander, à bâtir sans écouter, à posséder ce qui ne leur appartenait pas vraiment. Les forêts reculèrent, les rivières furent enfermées, les pierres arrachées à leur sommeil ancien. Le petit peuple tenta d'avertir, par des rêves, par des frissons, par des signes discrets, mais le bruit devint trop fort. Les machines couvrirent les murmures, et les hommes cessèrent de voir. Alors, doucement, le petit peuple se retira. Pas par colère, pas par nécessité. Ils se glissèrent entre les mondes, dans les plis invisibles de la réalité. Ils restèrent là, toujours présents, mais oubliés. Les légendes prirent leur place, puis les contes, puis les histoires pour enfants, jusqu'à devenir pour beaucoup de simples inventions. La terre continua de tourner, un peu plus fatiguée, un peu plus silencieuse. Et puis bien plus tard, quelque chose recommença à vibrer. Des consciences s'éveillèrent, des hommes et des femmes se mirent à ressentir de nouveau, à ralentir, à écouter, à se souvenir sans savoir comment. Ils parlaient aux arbres sans honte, remerciaient l'eau avant de la boire, s'asseyaient sur les pierres comme on retrouve un vieil ami. Et le petit peuple observa, prudent, curieux, espérant sans trop y croire. Alors, très lentement, ils revinrent. Pas en grand nombre, pas avec fracas, mais dans les sourires inexplicables, dans les jardins qui refleurissent, dans des lieux qui semblent soudain apaisés. À chaque acte de respect, ils se rapprochent. À chaque intention sincère, ils se dévoilent un peu plus. Ils ne demandent pas à être vus, seulement reconnus, car la magie n'a jamais quitté la terre. Elle attend, elle observe, elle respire avec ceux qui se souviennent. Et peut-être que si tu écoutes bien, là, maintenant, tu sentiras ce frisson léger. Ce n'est pas le vent, c'est le petit peuple qui te dit qu'il est encore là. Et voilà, j'espère que ce conte vous a plu et je vous retrouve pour le suivant. À bientôt.